I no know who cause this thing. I don't know if na my family member, if na my family people, I don't know. Ah, guy, na wetin be your own na? Wetin dey do you? Ah, I've been pissing for over 2 hours now. Guy, you no go beg your family, na die be that o.